Ewa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndeheli mdjuwao, le baraza la mawaziri lionana usiku wa leo. Ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, Al-Imam Azali Assoumani, nukta zindji zikao baoni. Mwengoni mwa izo ndele suala lahe wananyasi ikao wasomo fani mbali na mbali, wadjihundrao harumwa hazi, harumwa statut, wazungu wambao statut précaire, yaani hama contrat, hau nizadunge namna iyo, walio wadjihundrao harumwa ze wizara, mfano wizara ya unono, wa madokteri, wa ma infirmier, wa ma sage-femme, wadjihundrao wadja harumwa wizara, hama nde wizara yahe mali, harumwa wizara yahe ledima, ulozi na environnement, wadja wahundrihao iyo. Hama wizara zindji, ikao lazimu, hama ndeheli ridjuwao, wandru wao wadjuwe warekrutewa ne fonction publique, wake wandru wa hazi wa serikali, hususwani ili wandru wawasaidie wabaki harumwa ze hazi zahao waendelee, holiho ze wizara izo ngwawahutajiao, watsidjuwe ha wakati wa décourager wandru wa wenzao, hau pvo waka harumwa ze statut izo ndziro izo, hata ye maha ya uka ilazimu mndru arengwa harumwa fonction publique, mndru adjihundru uka ye maha isapviri. Ama ye raisi wahe daula hatsaha ze hazi yaruma ye wizara yahe fonction publique, yahe za serikali, watimizi, wajimlise e rapport yahao waipve harumwa le baraza la mawaziri, ili wadje wadjuwe she idadi shaho wandru walipvwao, watsina ukaya ngwafanyao hazi watawa, watawa kwatsi harumwa ze hazi izi, kwatsi hata harumwa ze ntsi inu, uka ngwao, wanu ngwazidjuwao, uka wandru wao ngwao, rizamba mbapvi pvanu, ridinga rudi rizambe, wandru wadjuwe, wandru ikao ngwao harumwa ze wizara izo, watsohenda hazini, watsofanya hazi, watsofanya hazi, no ngwao na statut ya ma fonctionnaire, wao waka ulazimu ike wende la retraite, ili wabulie wananyao wasa wadjuwe wahundre ze nafasi za ufanya hazi za kiserikali. Yapvo ye wizara yahe fonction publique yambiwa iharakishe kabisa ye hazi iyo, hauka hama ndeheli ridjuwao, ngapvo wandru wendji walo muhimu harumwa honda ye ntsi inu, wadjihundrao harumwa ze statut izo za ukaya warengwa hawana contrat, katsu wasababisha watowa wo windji waho ujuzi ikao ndo walo nuwo, no ye ntsi wakati rilo nuwo unu, hama ndeheli ridjuwao, ngwahutajiao kabisa kabisa ze compétences zahao, ujuzi wahao, waurumie, holiho nde dhwamira sontsi pia rilo nayo, ya ukaya pvanu na 2030, ye ntsi yahatru ibasauhe. Wajau, litwaliwa apvo suala lahusu ze examen mbali na mbali zifanyishihao harumwa ye ntsi, alhamdulillah, ngazipvirao ndro. Sontsi pia ngaronao ze mbio ye waziri waho msomo yazifanyao harumwa mahala ze examen zinu zipvirao, na wajau ndo djifereshea ya ukaya ye wizara yahe mali ihimi imara, isaidia ndro ndro ze examen zinu katsupvira, hamba tabu itsokao yontsi, baada eka nyinyi mwadja pvanu, hoko liho nyi watrangazadji, nganyina masuala zote za ala iyo, apvo ndapvo djo hishiliya sha heli rionao, ama ze ndrongoo ngazipvirao ndro mahala pia. Upande wasaya watwaliwa apvo uhusu ze ndzia, iyo kaidjadjo kosa, hauka ya ngaridjo ka ngapvo ndzia zavumbulwa rangu hale, uka nge lazima zifanyishihe, zatsufanyishiha mfanya mande ala nyuma shuwa enda wanani, yo harumwa muda mshashi pvanu, ze hazi izo ngazidjo ndjia ndziani, uka iyo projet isaidiwao ne mashinwa, ngapvo wajau ne ndzia yala rangu Mitsudje hata Fumbuni, ye appel d'offre ngedjo lancé harumwa muda mshashi pvanu, na ne yala Sima, ne yala Sima hwenda Mtsamdu, hau yala Mtsamdu hwenda Sima, wajau ye ndzia izo, ha muda mshashi pvanu, ngazidjo ndjia ndziani, haukaya ze appel d'offre ngazidjo kasa zilansewa, wandru na prix za saya ngazidjo bulwa, ili ze hazi zidjuwe ziandise, sha harumwa mva uwo uwo, ye waziri waheze ndzia, haeleha tableau laheze ndzia pia za lazimu ziharamiwa, ye raisi wa daula hatsaha yarudi yaredjeze le tableau ilo, haulieleza ndro, ili wandru wadjuwe ze ndzia zahisa zakamiliha, izo wandru ikao ngwaharamiao ze ndzia zabaki, ne le funvu la lazimu lirudi litsahwa ili wandru wakamilishe ze ndzia mbali na mbali ikao ndo rilo nizo, ba isho ikaya ngaridjuwao kaya mapesa yatsahwao kabisa harumwa ze ndzia izo pia, hata zishinde zitimu mahala yontsi pia, kazitsi mtsini mwa 50 milliards za francs comoriens, hoka pvo ngarivumbuao ze routes nationales, ze ndzia ze nkuu, pvamwedja ne ze ndzia zapvira zandjio midjini, reka uheya harumwa midji ndze, reka usi harumwa midji ya barini. Suala la saya ikao lihadisiwa apvo ndo ukaya upande wa hunu Sonelec, apvaha ngaridjodjuwa rambe ukaya kapvatsi mahala ikao inu réseau yambwao moyenne tension yatsu waswili, isa e bouclage ifanyishiha, ha projet lo yapvo ifinancewao ne Banque Africaine de Développement. Ze départ zontsi, départ 1, départ 2, départ 3, zinu ngwezo zikamiliha namna ikao apvaha wanu ngwadjodjo pvira hayina mahala, na wandru hata wananyasi wanu wa Innova walona omwenje wa djuwa walo Fumbuni, wadjodjuwa apvaha wadodji connecté harumwa ye réseau yinu pvatsina hata problème. Apvo ngarambao ka upande wa Ngazidja apvaha, kapvatsi mahala watsodjodjo hundra mwenje, reka nda unu wa kawaida ringo urumia, pvatsuze pvo wa unu wa hele djuwa, harumwa ye mikabala ya lazimu iwaswili, ikao ngadjoka ngwaswili hata Hambu, au ngedjodjo enda hata mdji mwa Hambu. Upande wa Ndzuwani, wabaki ba midji mishashi yahe bouclage iyo, ngedjofanyisha mbese midji mfukare, ngedjofanyisha harumwa muda mshashi pvanu, na Mwali midji sita nde yabaki, ze hazi zandisa, ngadjo hisa haraka, ili watsike mdji harumwa yentsi yahatru ke kwatsina, kwatsushinda wadjiconnecté harumwa ye réseau yaho mwenje wahe ntsi. Ye raisi wahe daula hatimiziza wo mpango wa leo, kauriyambia izo ikao ndo zalawana, harumwa ye mahadisi yahe ndaye na ujumbe wa Union Africaine wawaswili pvanu, ukao ye mahadisi ya pviri ndo, wananyasi wa Union Africaine warenge ndo ye azma yahe raisi ya daula, ya utsaha wandru wakentsi wahadisi, harumwa ye masuala ikao yodjo utsambaza wandru, yodjo utia taabu harumwa ntsi, na wowo wadjionesa tayari ya usaidia Komori, wawaswili harumwa ze dhamira zahe mahadisi yayo, na izo ye raisi wahe daula sheleziza ye sirikali uka besho, ikao wananyasi kwatsu wadjitekeleza na masharti mbali na mbali, sha iyo ketsuziya uka ye hazi itsifanyiwa, hususwan ne mshangirizi yahandziwa, ili yaone wananyasi rikentsi rihadisi harumwa ye masuala mbali na mbali, hususwan yayo ikao ye raisi wahe daula hapveha, na haridjuza wadjau ukaya ngapvo parti zandiso mdjibu, na wo wanu ngwadjo twalia ye majawabu yayo, ili waone ye namna ya ukaya harumwa muda mshashi pvanu, wandru wakentsi wahadisi harumwa ye masuala ikao ndo yeye yaeleha, sha wadjau ne masuala yadjo mkinishia, ko wananyasi waeleha uka nge lazimu yahadisiwa. Izo nde zahusu ye Conseil des ministres ya leo. Marahaba, kama masuala tayari, kakapvatsi, marahaba mendji.